Nej yog cov tib neeg uas yeej lawm ntag thiab kuv xav hais tias nws yog ib qho hmoov zoo uas kuv tau nrog nej. Yog li ntawd yus muab peb lub nroog Washington DC ntawm no thiab peb lub teb chaws kho kom zoo dua qub. Peb lub teb chaws ze ze qhov yuav dhau rov qab los zoo lawm ntag. Thaum lawv tias nws yog lub teb chaws uas nrov tshaj plaws hauv ntiaj teb no, yog lawv hais lub teb chaws no thiab lub nroog nyob qhov no ntag. Tom qab nej ua hauj lwm plaub tsib hnub nej yuav pom tias nws txawv deb thiab nej yuav tsis tau pom dua yav tas los. Qhov ntawd ces twb yog tim muab nej sawv daws ntag, kuv thov ua tsaug rau nej thiab yog ib qho hmoov zoo uas kuv tau los nrog nej. Yog li ntawd kuv yuav nrog nraim nej kom ntev tshaj li qhov uas kuv nrog nej tau, thiab nej yuav yog cov neeg raug cob qhia uas tseem ceeb dua. Kuv thov ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws uas kuv tau tuaj koom nej qhov no. Kuv thov ua tsaug ntau ntau, ua tsaug ntau ntau. Ua tsaug rau nej sawv daws, ua tsaug rau nej txhua leej, ua tsaug ntau ntau. Tus phooj ywg, yog tias koj saib los txog qhov no es koj xav saib ntxiv thiab koj xav saib cov qhov kuv txhais lus Hmoob kom yooj yooj yim thiab nkag siab ncaj nraim lus Hmoob no ces thov mus pab txhawb nqa kuv thiab os. Kuv los thov thov nej tsis mus pab txhawb nqa kuv li, kuv tshooj YouTube tsis muaj leej twg caum li. Kuv txhais xov xwm ncaj nraim lus Hmoob yooj yooj yim rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob uas nej tsis paub lus txawv teb chaws nej ho tau saib thiab na. Es kom nej thiaj nkag siab os, cov xov xwm kuv txhais yog kuv txhais ncaj qha ntawm nom tswv txawv teb chaws los xwb os, es nej mus pab caum kuv tshooj YouTube lub npe no na. Yog tias nej tsis pom no ces nej mus hauv kuv tshooj TikTok no, profile qhov no, nej mus taus qhov profile no ces nej mus hauv ces nej pom lawm, es nej mus pab tiv tam kuv thiab na, ua tsaug ntau.